and the ministry which I received from the Lord Jesus to testify the gospel of the grace of God. Amen. Amen. But I hold not my life of any account as dear unto myself, so that I may accomplish my course and the ministry which I received from the Lord Jesus to testify the gospel of the grace of God. Amen. Amen. But I hold not my life of any account as dear unto myself, so that I may accomplish my course and the ministry which I received from the Lord Jesus to testify the gospel of the grace of God. Amen. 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 May the Lord be with us. Music. And we'll start. Et de la passionné comme de la victoire et de la passionné comme que Jésus soit loué dans la vérité. Jésus soit loué à perpétuité. Que Jésus soit loué dans la vérité. Que Jésus soit loué à perpétuité. Praise for our heavenly creator, OPH Sebaoth, Yahweh the Almighty, the God of Israel, the God of hosts, the famous of famous, the God of gods, the celestial Father, the redoubtable, God of Abraham, Isaac, and Jacob, the Most High God. Nikitambulana kilengi nyoso Samuchimu meza banza mikena twala Muketonda nzambi Nanjila ya Kaya mingi Kibya kabe mono Kasimono tulizambi nebumba mono Muketonda nzambi Nanjila ya Nakwala ya minga Yakataina sai Yaino Yamongo dototo Muketonda nzambi Nanjila ya Mwana mazulu Kena kupira Sama ngeya Muketonda nzambi Nanjila ya Hata mumetona na inanga metuza bana pene na mono muketonda nzambi Nanjila ya Kimbo yaye umazolo yaye Kimbo yaye mu mazulu yaye mulenda vutuka mnima kilendiko oyo ni mbungulwe mulenda vutuka mnima kilendiko oyo ni mbungulwe Kimbo yaye mu mazulu yaye mulenda vutuka mnima kilendiko oyo ni mbungulwe mulenda vutuka mnima kilendiko oyo ni mbungulwe Namana zenga mulana Yesu mulenda vutuka mnima kilendiko oyo ya mbungulwe mulenda vutuka mnima kilendiko oyo ni mbungulwe
Eboya mazulu yaye mulena vutuka mnima kilendiko oyo nimbungule mulena vutuka mnima kilendiko oyo nimbungule Kemboya ye mazulu yaye mulena vutuka mnima kilendiko oyo nimbungule mulena vutuka mnima kilendiko oyo nimbungule Yamana wata za iswe mulena vutuka mnima kilendiko oyo nimbungule mulena vutuka mnima kilendiko oyo yambungulwe mazulu yaye Kemboya ye mazulu yaye mulena vutuka mnima kilendiko oyo nimbungule mulena vutuka mnima kilendiko oyo nimbungule. Amen. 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 May the Lord be with us. And now we will greet our great master of OPH. Great master of OPH, the greatest of great masters and masters. Lord, we ask you to receive our greetings coming from your children in North America, Canada, and all over the world. We greet you in the morning, the evening, today, tomorrow, forever and ever. We greet you in the morning, the evening, today, tomorrow, forever and ever. Today we will clap. Let's clap. Adimila onyangi onyangi dadimila onyangi onyangi adimila onyangi onyangi dadimila onyangi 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 dadimila onyangi And now we will greet Papa Emile. Papa Emile Fositi Kwabo, the founding father of the Association Dizolo Amour. Lord, you've been with us from the beginning to the end. Lord, the founder of founders, the creators of creators. Papa Emile, receive our greetings. Good morning, good afternoon, good evening today. Good morning, good afternoon, good evening tomorrow. Good morning, afternoon, evening, ever and ever, and in your name, but by giving one of us trouble, we will now clap. Let's clap.
Bimango yane. Bimango yane. Yana sala, Bimango yane. Yana sala, Bimango yane. Yana sala, Bimango yane. Mukira kaseti andindani ya moyo. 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 Brothers and sisters, hi! Hello! Hello. Sisters, hi! Hi. God bless you all. Let's clap. Oh, makasemi zola, eno saia yoka. Zola, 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 Eno saia yoka. Zola, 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 Eno saia yoka. Naba Naba seto, naba seto, eno saia yoka. Naba seto, naba seto, eno saia yoka. Zola, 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 eno saia yoka. Zola, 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 deke kaiya yoka. Namu King Saville. Nazali seto. Saville. Azali seko. Namu King Saville. Nazali Seko. seko. I will now give the microphone to the president for the speech. Mojo, the microphone is yours. Thank you, Sister Emilia, for allowing me to speak. Brothers and sisters, good evening. Good evening. Evening. Brothers and sisters, hello. Hello. Frères et sœurs, bonsoir. May Papa Emile bless us all. Let's clap. Makuku. Saki. Nami Lolo. It's a pleasure to be among you guys today. And I would just like to share something that I was sharing with my son earlier. Um, Even though you guys are growing up, and sometimes you may feel like that we are pushing you into coming to church, into praying, and all that. And I was saying this, it's like you guys are blessed because the time that we are living right now, it's like those that read the Bible knows that it's the time of the apostle, the disciple, the follower of Jesus. And right now, you guys are the follower of Papa Guy Emile Chikwabo. You are living his teaching live. It's not like the other people where they would have to read it, but you guys are living it live. You are the ones that are going to write about Papa Guy Emile Chikwabo in about 10, 20, 50 years down the line. Like the apostle, like John, Mark, Matthew, Peter, those that wrote about the life of Jesus. You are those ones in this fourth generation of God the Father. You are the ones that are living
the miracles. You are witnessing the miracle. You are witnessing the teaching of Papa Guy Emile Ofoase Chukwabo. So down the line, you are going to be those ambassadors that are going to go around the world to tell people about Guy Emile Ofoase Chukwabo, God the Father, who has come back among people to lead us to the last day and into salvation. Zambiwa Bonga. Wasa. And if I have to repeat it in French, je disais que vous êtes des privilégiés. Vous vivez ce que les apôtres et les disciples de Jésus ont vécu. Et aujourd'hui, c'est vous qui êtes en train de vivre ça. Vous êtes en train de vivre l'enseignement de Papa Guy Emile Ofoase Chukwabo en direct. Pas comme les autres qui viendront apprendre ça par rapport à vos écrits. Mais vous, vous êtes en train de vivre ça en direct. Vous êtes en train d'être des témoins des miracles de Papa Guy Emile Ofoase Chukwabo. Et c'est vous qui êtes appelés dans 10 ans, dans 20 ans, écrire sur la vie de Papa Emile, sur les enseignements de Papa Guy Emile Ofoase Chukwabo, comme ont fait les apôtres Marc, Jean, Pierre, Matthieu. Et donc, c'est vous. Donc, vous êtes des privilégiés. On ne vous force pas pour... juste pour le plaisir, parce qu'il faut venir. Parce que nous savons que cette voie-ci, c'est la voie du salut. Et demain, vous allez être des ambassadeurs dans les universités, dans d'autres pays. Vous serez ceux qui vont apporter la parole, l'enseignement de Papa Emile aux gens. Donc, soyez dans la joie qu'on vous a montré cette voie-là et que Papa Emile vous bénisse, qu'il vous guide dans votre vie de chaque jour, dans vos études, et que tout ce que vous allez faire, Papa Emile soit au contrôle. May Papa Guy Emile Ofoase Chukwabo bless you guys in your life, in all of your endeavor, that everything you are going to do, may it be under the control of Papa Guy Emile Ofoase Chukwabo. Zambiwa Bonga. That's a little bit I had to share with you. Thank you, Sister Emilia. I'm giving you back the mic. Thank you for your beautiful speech. And now we will clap for the speech. Let's clap! Yeah. Wow. We have finished the first part of tonight's prayer, and now we're moving on to the next. There will be one prayer. The prayer will be said by Sister Josephine. Let's pray. Dans la détresse, je languissais, mon âme troublée au-dedans de moi. J'ai crié vers toi, mon Dieu, Yahvé, Des profondeurs, tu m'as écouté. Des profondeurs, j'ai crié vers toi. Dans ma puissante main secourue, pour ma part, que pourrais-je dire? Merci Seigneur, merci Yahvé. Des profondeurs, j'ai crié vers toi. Ma secours pour ma part, que pourrais-je dire? Merci Seigneur, merci Yahvé. Amen. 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 May the Lord be with us. Oh Seigneur, Là où je veux, la vie est prolongée. Le malade se rétablit, le péché s'efface. Je t'invoque, ô Seigneur, afin que tu me regardes à mon tour. Adieu mon espoir,
prononce ma délivrance, afin que mon corps affligé du monde prenne la santé, que mon cœur meurtri par des épreuves et des chagrins se gonfle d'un nouveau rire. Je suis attentive à tes actes et à tes commandements. Oh mon Dieu, je t'invoque avec amour. Pardonne mes erreurs et mes fautes. Exauce ma prière. Exauce ma prière. Amen. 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 Que Papa aimé soit avec nous. Na mangolo ya munu mosi mulenda sala kimabe. Mangolo ya munu kenange tatanza. Tatanzambi, Mangolo ya munu mosi mulenda sala kimave, Mangolo ya mangolo ya munu munuke kenange nange, tatanza. ulozani Ninge ninge, tatanza. tatanzambie ruzigurani ninge, Tatanza. tatanzambie muluzani ninge, Tatanza. tatanzambie ruzigurani ninge. Tatanzambie. Mulenda sala kimave. Uzone munuke nange tatanza. Uzone munusi mulenda Enda sala sala kimave. kimave. Uzone munuke Munuke nange nange. tatanza. Mulozani ninge. Tatanzambie. Ruzigulani ninge. Tatanzambie. Tatanzambie. Ruzigulani ninge. Tatanzambie. Munu mosi mulenda sala kimave. Mayele ya munu kenange tatanza. Mama yele ya munu mosi mulenda sala kimave. Mayele ya munu kenange tatanza. Muluzani ninge. Oh tatanza mbie. Ruzingulwani ninge. Oh tatanza mbie. Muluzani ninge. Oh tatanza mbie. Ruzingulwani ninge. Tatanzambie. Amen. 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 May May the the Lord Lord be with us. Sister Josephine for the prayer. Maman n'est pas disponible, je vais prier à sa place. Mululendo lwa mfumu ngechijachila Zambiko nzambiko tena mngena wakwekama. mululendo lwa mfumu ngechijachila Zambiko tena mngena wakwekama. Lucha mpomona tamburite kwa Kena bungena wakwika katana wetiko kwa misanda nguza zoso zambiko kena bungena wakwika mululendo. Ô PH Sébaoth, amour la divinité. Ô PH Sébaoth, amour la divinité. Ô PH Sébaoth, amour la divinité. Batala balembo, misobele, motoa kwanga, monga bio, vuili bio, le batele et le bashiri. Tata lufoni funda de matondo, tutakuvutila muluzulolo lwangi itana notre Dieu. Pe mu buboti parce que bantangu nyonso nzambi ngeke na kubika kwandi beto kinsonave. Mais tu ne cesses de faire ce qui est essentiel, ça muchi beto bana yange nzambi. Beto kubaka kwandi na mekufuana kana éternel mingi na kiloko ya muka na kuvova mekukonda kwandi grâce pe source de vie ya kumisa ntangu ya mais nzambi na lozolo na ngenge meku juger que beto ba membre même confirmé yange inange ku felisaka na ntoto kusika nge bana kulutisa ba membre confirmé na âge ya 3 ans nzambi
ngeme kupesa beto kwanji luve na kuyonza mana kumbu na nge ame beto ke na kutona nge nzambi ya zola. Tu nous dis que na mambu nyonso beto na kuzangu la nkumbu na nge beto bayange me ku juger bon que il est nécessaire que kumbu yange kuzangu kana baluzingu na beto. Ah papa gi emelo fasi chikwabo. Ni beto ke kusumuka kana bansalulu na beto. Ni beto ke kusumuka kana banjatulu ya beto. Ni beto ke kusumuka kana tata nzambi na bantalulu éternel notre Dieu. Ah mekutala kwanji bunine masumuve. Menzambi tala kwanji mwaki fyoti ya kiminu yai. Ipe kuwa kwanji batu sambulu na beto nzambi yankoso ntangu. Beto ke kuna kubulumunaka notre Dieu. Ah papa gi emilu fwa se chikwabo. Ninge kwanji kele na luve. Beto kele njana bimpumulu nzambi. Tangu nyonso beto ke kulandaka kisika mupepe ke na kunata beto. Me beto me kuzimana chino. Beto kele kwanji. Beto mfana kuvana muchini wa poto ya courant. Na ntangu mupepe ke na kusala beto na kubuje moyen kele nzambi. Babi minu na beto ke na kuvana yeku yeku. Menzambi kiminu ke na kukondwa na beto. Éternel, tu es le Dieu capable. Et ninge kene zulu na nyonso. Nzambi ngeme kuvuva recommande ton sort à l'Éternel, mais en lui ta confiance et car il agira. Nzambi ninge kene na ya kuagir kwa rasuli na beto. Nzambi, tu dis laissez venir à moi les petits enfants car le royaume de Dieu appartient à ceux qui sont semblables à eux. Nzambi kuvana semblable na ba ou keleve kuvana muchinu mwana evyot nom mais qui na kuvana na kiminu ki kunjima muchindu ba ou nzambi mwana evyot ntango ke kuzona neti ah je suis sorti je reviens muke kuna selange avyo mwana evyot kina kukui kila samuti kiminu kele elme kuzawa chitata ya yanji lena kuvuna yanji ve. Mais bête me sumuki ya pamba, me kuzaba le monde, beto ke na kudute na kwanji nzambi, na luve, pelu lendo ina kini lange. Nzambi diboko yange kele kwandi kufive na kusimba bana ya. Éternel wangu la bimpeve nyonso ina, ke kusala chiba yange kwenda tama nzambi, na nzila yange ya. Éternel, tu n'es pas un homme pour mentir, ni un fils de l'homme pour te repentir. Et tu dis que tu fondes ton espoir sur la jeunesse, car tu la veux seule et indivisible, notre Dieu. Voilà cette jeunesse, notre Dieu de la sopéas que na kukwiza, ne bawi na kikubaka relève nzambi na bantoto yai. Menzambi singeme kupesa kwandi bao vea kuluchila, singeme kutuarisa ve bao. Singeme kugide ve bao nzambi ya zolagi emilu fois c'est kwabo, qui le fera notre Dieu? Éternel, la Bible dit, si toi tu ne veilles sur une ville, la personne qui veille, veille en veille, car toi tu ne somnoles point notre Dieu, et toi tu demeures éveillé. Père, tu dis, invoque-moi, je te répondrai. Betoki na kubo kwaninge peve ya longo, Guy Émile c'est Chikwabo, cette quatrième génération de Dieu le Père, non le peuple de la deuxième nation. Betome kukwizanange, pas pour notre cas, notre Dieu, mais ça munabantwenya na matoko ya ina nzambi mekuzaba ngetuka bufyoti beto mekuzwa kwani bweso ya mingi mekuzwa bweso ya kuzaba ngeve nzambi mekuza kubikla ngepe le monde entier. Ne regarde pas seulement cette jeunesse, mais regarde toutes les jeunesses partout dans le monde entier, notre Dieu. Vunga kebaba. Nzambi tela pays na meku ya ntwenya ya nina mekuzwa kwanji ngolo volonté ya kudiriger ya kele séance ya nzambi. Ah tata lufa jana. Fana kutuarisa jaka yanji. Fana kufulusa jaka ya kufana ya inyame kufanakana na ya. Nzambi dingimisa nyonso ya ntisi kondo masaku bana banzila na yanji nyonso. Nzambi tuarisa sa muchieni kukwele na mantwala. Et je sais que toi tu n'es pas incapable, car je t'appelle mon champion poids lourd. Notre Dieu, je remets entre tes mains. Il n'a que les coins section yabe de New Galilée, Nzambi ya zola. Ningeme kufilisa kwandi petu na bainsiya. Mais Nzambi singeme kubika beto kinsona. Wapi motindo betu na kudeverser la vérité divine de leur yange Nzambi ya zola.
tala kwandi ve fiochi ya kiminu ya beto. Mais tala kwandi présence ya kiminu ya. Tu nous dis que notre Dieu, beto fana kusala effort ya propager les vérités divines de l'heure. Mais c'est nous autres membres confirmés qui coupés à Kisalouina. Katula na beto, notre Dieu, le manque de foi. Katula na beto bimbevo. Samuti kad na kati ya kimbevo wapi mutinu mutu na kusadila nge notre Dieu. Katula maketi keti samuti ninge me kuzaba nyonso. Ah, Guy mille fois c'est kwabo. Toi, le Dieu révélant cette quatrième génération de Dieu le Père. Toi, le Père de notre Seigneur Jésus-Christ. Mais kule ke la kimenu chinge, ne ke les zulu na nyonso. Et ke le kwanji na jambu ve la kuluchila nge. Pipa ya mbote na maboko na nge, vunga beto. Sa kwandi chi nge kuvisite kwanji beto. Zamuti, mais tu le dis toi-même, notre Dieu. Nous sommes la lumière du monde, notre Dieu. Et nous voici beto que na kukwena tout droit notre Dieu na fête ya beto. Il y a la lumière. Ah, kubika kwanji beto kensonave. Bamboki la kwanji beto moyo. Tuharisa beto. Vunga beto. Kosontangu samchininge kele nzambi. Zulu na nyonso. Gi emilu fwasiti kwabo. Cigarette avalante. Amen. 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 Que Que Papa Dieu soit avec nous. Matondo, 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 tata nzambie, matondo, tata nzambie, Matondo matondo, nange, tukure, tukureni. matondo, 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 tatanzambie. Matondo, tatanzambie. Matondo, tukureni. Tukureni, tatanzambie. Matondo nange, Matondo, tatanzambie, matondo matondo nange, nange, tukureni. tukureni. Amen. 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 May May the the Lord Lord be with us. Our help is Is in the name of the Lord. who created created heaven and earth. Lord, Lord, answer answer my my prayer, prayer, and and may may my my cry cry come come up up to to you. you. our help Is Is in the in name the of the Lord, Lord, who created created heaven heaven and and earth. earth. Lord, Lord, answer answer my my prayer, prayers, and and may may my my cry cries come come up up to to you. you. our help Is Is in in the the name of name the Lord, who who created created heaven and earth. earth. Lord, Lord, answer answer my my prayer, prayer, and and may may my my cry cries come come up up to you. to you. Amen. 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 May May the the Lord Lord be with us. God, Thank you. thank you. brothers and sisters, good night. Good Good night. night. Good night. Guys. Bye. Bye. C'est bien lui. Hein, Claude? Do you mean Olivia? Lengi lengi. Enoch. Tournez à direction. Underwear. Hey, tarababe. Bato Ah, biso bakolela. c'est Okay, bye Ah, c'est bye. bien, mais Bye répondez. bye. Bye. Bien aimé. Ah, Yeah.
Okay, I done it a lot of times. I've done it only. Okay. Okay, I'll teach her. Oh, yes. Ah. Hello. I will try. Na Juliana. Even prayer. But I do. C'est Paris. Coco Juliana. Juliana, arrête de faire ça. Juliana de Tang, hein? La journaliste. Bye. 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 C'est bébé, mon